Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak, Yo kaplo muda. pisunggu penamana membaw supaya wana sagalo nenek mama ada ulama tadi ju pandai. Teratur semana dan tinggi dan magadang. Walaupun anak-anak waktu pemuda sama sekali. Iyo. Adapun dari yang buat tetapi kato terlipa perundangan dan sepakai kulo kami silang sepakka karjo nama pokok. Iyo. Baru begini mak, koto alam padang minyak tanpa rena yang kulit tadi. Iyo. Bonang malam mabikan minyak, bonang siang mematakan hari. Tentang minyak nakabi hari nakabatang ala dine di sengaja saja batang kalamari. Iyo. Di minggu na terlampau sepangga bulan na nilang sampai hari nang ketibu ala sama kita nanti. Iyo. Di balik itu, elo di kisu-kisu na wasamui tidak na yung masrini tidak banyak mau bawa siang. Iyo. Supaya na jauh na nyampe na tinggi na nyorona karajo na wajwa. Ara tiyo nama, ada na takana ada kita gila-gila na pamikiran. Na menyambi kato di mana na tak manampo jalan di naluri. Ko satu kato ala balun sabui kano kadua balun. Kaya na rin balun. Sampai kaplo muda. Kiro lama. Menurut pasanan biasa kaplo muda. Iya. Kalau mak bunyi ganda batingkah sumani kartu baja capek rundang kaplo muda tentu baku magelake. Mana? Akan tetapi ko tembak nambah lamai pandang nambah tujuan anginan basah hujan nambah puhun. Iya. Ujung tantak pangkata tikam tetapi kato terlimpah perundang kaplo muda kan yuk kawaki ambo. Mana? Tapi sungguh pun kawaki ambo sipai di mana selalu kami minyak mama. Iya. Alim jo ulama cadiak jo nan pandai. Sarato orang Sumandu nan di anjuran tinggi dia bagadang walaupun anak nambah bako pemuda pun sama sekali. Mana? Baru pun dia mau tentang itu kapal muda. Iya. Sesuai jo lah bau undang kapal muda. Iya. Ku dapet seorang ku babule dapet baduo di paduo dapet pasamo ditarik kato jo mau pakai. Iya. Ambo tarik kato jo mau pakai diam dia kato bayo. Bayo ambo dulu supaya pasabah belum muda nanti. Sampai mak. Sakirwala. Tulah menurut pasaran besok mak. Lalu jalan batampo labana kato na basaboy. Iyo. Labatakki kayo na batabang labagari tungga na bapahe. Iyo. Artinya nama tentu lah yo. Kau dapat surang dibulai, dapat baduur, dapat batamo, ditarik kata jemu pakai. Iyo. Ditarik kata jemu pakai, dan kata bayu. Bayu mak dulu mak nanti mau sepantang kan begitu. Iyo bana. Baru pun yang bawa mak, itu warna namu cari mak. Supaya menyawak di nanya melo tentang terasa golek tibu dan data. Insya Allah mak walau tentang mak. Sampai pemuda. Sekiranya lama. Baru pode kaplo mudo lah baluang lah buat tampe lalu lah bahkan naanya yang nampe nanya. Benar. Tentu diambil lah buat taluang nang kamu tampuas di yang takana kamu tingke. Iya. Artinya mana ala budia hambo bayu. Iya. Baplo mudo ambo payuan dulu. Insya Allah mak walau tentang tu. Bisi-bisi dia cek. Hah? Bisi dia cek. Maksudnya. Nah, iya. Oh, bisa lah ini. Stan. Ya, dong, Pak. Tapi sungguh pun sultan nambahin kawe. Sipai di mana selalu orang Sumando kami dan dia jual tinggi dia bagada. Yo. Ko tempo di awanan tadi mo silang sa pangka karajo nang bapoko manatambo perundang kawake niya. Yo. Ako lah paparundang mo. Tumakuto alam padang cimia tampak ranah nyo kuretaji baundang malam mabikan niya baundang siang mamatangan. Yo, ano. Ko tantangan miya nang kabih ko hari nang kapatang alah dini di sangajo sa manjak kapatang kalamari. Yo. Dek minggu nang talampau sa pangga bulan nilang ampe hari nang katimbo alas sama kita dan. Yo. Di balik itu sultan. Kalau di ginsui nambak samui di dayung-dayung mbak salindi di jambu-jambu bapak siang. Yo. Supaya nan jauh nan nyompi nan tinggi nan irandah karajo ko na pansu. Yo. Artinya mana ado nan takana dia kita gila-gila dia pemikiran. Nanda menyambi kato di nan banana nak manampuah jalan ini. Yo. Kok satu Allah boleh kato disabui danau kadua balon itu bana katonya tadi. Yo. Baru pun kami selaku niat mama kok kato tu bajawe Allah bakumalian balon. Yo. Adi badalia ka disabui kato mamisa nang kadibaco. Allah kami saya damur. Kaning banyurang sunua di jai lambe disudahi juluang tumbuh di nanata. Yo. Lama manih alum balulua kopai alum baluahi. Janji serai batibuan bayu ambo dulu mananti pangka sabanta. Yo. Nanti pangka ko Allah di nanti. Nanti ambo iku nambu payon karo ke kita. Yo. Ko tantang kato nang kabajawe undiang kamamulangan. Iku baca dan urang Sumando kami tak solo. Kenus. Sampai, Mak. Sakiro lah. Menurut pasanan biasa lama bunyi gandang batingkah semani kato bajawek capek run yang mamak tentu baku madikan laki. Iyo. Akan tetapi mako tembak nan balamai pandang nambah tujuan angin nambah sau janan baku hujan tantak pangkat tikam tetapi kato terlimpah perun yang mamak kan dia kau pakai ambo. Banas. Tapi sungguh pun kau pakai ambo sipatnya banas kalau kami orang Sumando nasa bandian duduk saja makan. Iyo. Kau duduk sama rendah kau tagak sama tinggi. Iyo. Baru poin kini lemak bas gua bau nundang amak kau dapat seorang dibulai kau dapat badu di padu kau dapat bahasa mau tarik kato jauh pakai. Iyo. Ambo tarik kata jauh pakai ambo ambil kata bayo mau dulu menanti masa penitaan mak. Sampai sultan. Sakira lama. Itulah menurut pasanan biasa sultan. Ko capak palamak makan kacih painang padeh lama makan dia patang buah saja makan dia bakuas menikat tu di payah. Yo. Artinya mana tentulah iyo.
Ko dapat surang ko babuli ko dapat baduo di paduo dapat pasamo ditarik kato mo pakai. Iyo. Sultan tarik kato mo pakai dia ambil kato bayu sultan dulu supaya pasapa mau menghentikan ba itu. Iyo na. Baru pwede ambo tentang itu sultan itu banana namo cari supaya menyemuk ko din nandiyan yang may lo tentang salah saya supaya boleh tiburin na datang. Iyo. Insyaallah sultan baluan na tayo. Sampai mak. Sakirwala. Baru pole mama lah baluang lah buat tempat lalu lah bahkan nanya jangan tempat naik ya. Iyo. Tentu dia bola buat luang kan nang kamu tampu dan jangan tak kena nang kamu tingke. Iyo. Arati wana lah boleh ambo bayo ba mak bayo baru rumah. Insyaallah sultan baluangan. Ayo. Biar aku tadi beli tiket pesawatnya langsung di bandara. Mak, Aduh Ustaz, kembali perundian mak. ambo tarimo. Kok tempo dawa tadi mak kerja menatang perundian ke pakai ambo. Iyo. Tapi sungguh pun kalau ambo sifat mana kalau kami orang Sembando nasa banding duduk saja makan. Iyo. Duduk sama orang dah kok tagak sama tinggi. Iyo. Walaupun kini lemah sebelum karena kami dia pinta kamu pelakuan. Iyo. Ada nama rusuh nama gampang kau setia menjalani untuk menyudaya gagak rusuh kayu nganangan mau selesai. Iyo. Arati juga nama dek mencari katu nasa bulat picak nasa layang. Iyo. Rupanya lah taleleh kumbang dek bungo lah ditang putih lah taleleh katu dek abang. Iyo. Dek adek labuah dua bersimpang ada kampung baru ada duduk iyo bayo. Iyo. Dek mampayan purun yang mamat tadi yo lah agak talambe mau mulang ke makai mamat. Kau nambah minta suku sabar raja mau. Sekian menama Sampai sultan. sakiro lama. Baru pwede sultan sabalun karanda kadiagiah pinta kadi palakuan ado nama rusuh jumangamang setia menjalani untuk menyudahi agak-agak rasul kayu angangan ambot sansai. Yu. Artinya mana mau dek mencari katunan sabule ko picak nan salaya. Yu mah. Rupulah talileh kumbang dek bungo lah tarintang tupai dek putih lah talek wakatu dek abang. Yu. Dek adek labuah dua basimpang adek kampung berok babero adek duduk iyo bayo. Yu mah. Dek mampayuan katu ambo tadi sakiro laga kalambek sultan memulang baperundiangan. Kali ko bana nama minta suku sabari raja maaf. Yu mana. Baru pun dia mau tentang itu sultan tidak baca di mana tanjung awali dua nama itu adi pada dia akan disabit ketoba misalnya kadi baca. Yu. Allah kami saya dia ambo. Idia pada ti dari tiku pasal lantera kabo putih baranti tentang kuretaji daun silayu di tapian. Yu. Asal karena lewalaku ko pinta ko le kabulian lamu sakete sultan insyaallah mau nanti. Sampai mah. Sakiro Allah. Baru pode mama orang Malawi lawe parang lapang berimuano. Iyo. Malawi sampai baranang ke Padang sampai mencak ko limbo sampai menyimpan tegalo rasio. Iyo. Artinya mana tiap karanda tiap bagia tiap pinta tiap pelakuan. Iyo. Dembo malah senang rasa dalam hati lah sejuk dalam kiro-kiro. Iyo. Mak, Iyo sultan. kada baladang kasih ngalang kalau baladang kata nike kayu kalian sedang bungo. Iyo. Kalau dirantang namanya panjang kalau diputar sikit dia apa bungo. Iyo. Aku lah sikit dia kapal bungo ko sunai kata diulang dibilak kata kapal kari sampai kata nang tadi baca kata nang gini. Iyo. Ada pun kata amat tadi. Tuma ko to alam barang cimia tanpa ranahnya kulit aji. Iyo. Nang malah babi kami minyak bundang siang mematangkan hari. Iyo. Ko tantang minyak nang gabi hari nang kapatang ala dini disengajo sejak kapatang kalam lagi. Iyo. Dek minggu nang talampau sa panggabulan hilang sampai agi nang katimbu ala sama kita nanti. Iyo. Di balik itu mah elok digensi nang basami di dayong basa lindi di jambo-jambo ke siang. Iyo. Supaya nang jawon nyampi nang tinggi nak nyorandah karajo nak bansu. Iyo. Artinya banama ada nang takana lihat ti kilang-kilang di pemikiran anak menyebut katu dengan benar nak menampu di ladi nang luwi. Iyo. Satu lah mulia katu disebut kanu bolon kan itu benar katu mama tadi. Iyo bana. Baru po ida mo makla sa panjang tali sa kanyang bantiang sa kiro tubo sa kiro bayang-bayang. Iyo. Alam mo pa yon ilya jumudi law ida dawe ko kay lila sa rakor dayo mo kamudi la sa tangala la dapat damo katuna sa bulit picak ng salayang. Iyo. O bulit la bisa liwalian ko picak la bulit de layang la padu kato yung pakai. Iyo. Akan tetapi mak ko tantang kato ng kawajarun niya ng kamulangan kami at ng murang sumando menyerah saja ko kay dili mas. Kimana Sampai sultan. sa kiro lamo. Baru pwede sultan lah taleba ia di tengah sawah lah boleh ia kapambuluh lah padu kato yung pakai. Iyo. Akan tetapi ko tentang kato nang kabajawa undang kamamulangan nang pihak orang Sumando kamanyarah sajo kabake nini mama. Iyo. Baru pwede ambo tentang itu sultan sawalun karanda kadiagiah pinta kadi pelakuan. Cambe hambo nang kami tagamang jo nang kajatua. Iyo. Arti bana ko sentiang lai kadi bilai ko lamah ko li ditawa. Insyaallah sultan mau coba mau melampur yang perlu mudo. Sampai mak. Sakiro lah. Baru pore mak sebelum karena kamage pinta kam pelakuan. Iyo. Kata mejo mak nang kanyut tagama nang kajatua. Iyo. Arti jabana setiang ko li kadi bilai lamah ko li kadi tahu kan kama pulang purun yang bermudo ko. Iyo bana. Baru punya dambo mak ko do sentiang mo bilai ko do lamah mo tahu sehinggonya adi bari le kadi sabui kata misalnya kadi baco. Iyo. Ala kami sa dambo mak
Di pape pagari te papan di balah mangko kadilari ya. Iya. Kota PP mama kana bukan sama kita bawa kana bayi. Pulang lah purun yang kapal mudo tu padanya purun yang mama. Sekian mana Sampai Sultan. sakiro lama. Baru po dek Sultan kok tagamang bolah bajawe ko ni labas sunsong petangi labas pujua. Yu. Diambo tentang itu Sultan laksana benar rasul dalam matila sajua di dalam kilo. Yu. Untuk sementara bakat yang kita dulu Sultan. Salama. Aku Yang dari mana? Betul. Kau pokoknya mama. sekali, Dah. Sultan. Kapal muda. Iya dah bawa. Kamali perundian kapal muda. Mo tadi mo ma. Ku tempo dia awanan tadi perumudo ka mana tambah perundian ka pakai niya mama. Benar. Baru po dia ambo tentang itu ko perumudo sabalun karena kadiagiah pinta kali pelakuan. Iya. Ado nama rusuh juma ngamang ko setia menjalani untuk menyudahi. Agak-agak rasul kayo ang nambok selesai. Benar. Arati wana di ambo perumudo. Iya. Dek mencari katu nan sabune ko picak nan salayang. Iya. Pula talilih kumbang di bungol la karintang tupai di putiak la talek wakatu di abang. Iya. Dek lah buah dua basimpang, adek kampuang belok babero, adek dua iyo bayo. Iya. Dek mampayong katu kapal mudo tadi sekiro laga talambe among memelang buah perundiang. Ikulah nama minta suku sabar dalam. Sekian dulu tunggu. Sampai mak. Sekiro lah. Baru pada mak sebelum kandak kadage kita kadi pelakuan. Iyo. Ado nomor suju nama ngambang setia menyalani untuk menyudahi agak-agak kayu angan-angan umbo santai. Iyo. Apola rati. Dia mencari katunan sebule picanan salayang. Iyo. Pula talele kumade bungola tadi tangkap pada putih lah talai wakatu dia apa. Iyo. Dia ada lagu do basimpang ada kampung bero-bero ada duduk iyo bayu. Iyo. Dia mampu jaga tu amos kira keterambe ama mula budak kabake. Kan iko nama minta kota bari lagi mau. Iyo ban. Baru pun mo mak lam dapat dari mana tanya na wali teti na balik kurma. Sehinggonyo adi waralikan sabi kata mo bisa kada baco. Iyo. Ala ka bisa ada mo mak. Pampe para musama sa pandalan kada jawi. Lambe sekita ina ba asal janji bata pe ima. Ske bana re mo rumah. Sampai kapal mudo. Sekiro lama. Baru po dek kapal mudo orang panggala jago lalu penjilah pulang mandi penyuku oleh di nanata. Bana. Arati bana tiuk karanda tiuk bagiah tiuk pinta tiuk di pelakuan. Iya. Di ambo kapal mudo lah sanang rasul dalam matilah sajua di dalam kiro-kiro. Iya. Kapal mudo. Iya pak. Pado baladang kasinggalang elok baladang katandike kayu kali sadang babungo. Bana. Ikut dirantang namuhnya panjang elok dipunta nanyo singkek sajo dia biak nan kapaguno. Bana. Aku lah singkek sajo dia biak nan kapaguno. Iya. Kok sunai kato diulang dibilak kato kapangkanyo disabik kato nan tadi dibaco kato nan gini. Bana. Adopun kato kapal mudo tadi. Iya. Tumah koto alam padang cimia tampak ranah nyukure taji bau malam mabikan minyak bau nan siang mamatangkan hari. Iya. Kok tantang minyak nan kabi, kok ari nan kapatang alah dini disangajo Iya. sama minyak kapatang kalamari. Iya. Dek minggu nan talampau sapangga bulan nan ilang hampir ari nan katindu alah sama kita nanti. Bana. Di balik itu pelumodo. Iya. Elok disik-insik nambak samui di dana yong bak salidi di jambo-jambo bapak siang. Bana. Supaya nan jauh nak nyampi nan tinggi nak nyorandah karajogo nak bansur. Bana. Artinya mana ado nan takana liati tagilang-gilang de pemikiran nak menyabik kato di nan bana nak manampuh jalan di nan loroi. Iya. Kok satu alah uliah kato di sabui dan kedua balun kan itu bana kato kapal mudo tadi. Bana. Baru pun diambo kapal mudo Iya. lasa panjang tadi sekanyang baditiang sekilo tubuh sekilo bayang-bayang. Iya. Allah hambu payon ilia jomudia lawi jodari. Iya. Kok kailia lasan gua dayong kemudian lasan tanggalah lah dapet demo kato nang sabule ko picak nang salaya. Iya. Kok boleh lah boleh digoleng ko picak lah bisa dilayang lah padu kato jomu pakai. Bana. Akan tetapi kapal mudo. Iya. Kok kabui bakabui asok dama antara togo japalito. Iya. Sabut saja lah kato di mana di hadapan kita nambah samu karena boleh pinta pelakuan sekian benar dari mulut pemuda. Sampai mak. Sekiranya Baru pada mak orang malawi-lawi padang lapang bareng bawah no. iyo Pelawi tampe berenang, padang tampe memancak, rimbo tampe menyimpan segala rasio. iyo Ada tinggi warna tio kandak tio ragi tio pita tio di pelakuan. iyo Dia mboma dia karena kandak ambola, dia pita ambola pelakuan. Lasanang rasul dalam mati lah saju dalam kira-kira. Untuk sementara bagat kita dulu datang tu mah. Insya Allah belum doa pokoknya yang belum doa. Selama.